Паян тӗнчипех сӗтелҫи теннисӗн кунне уявлаҫҫӗ. Уяв ҫамрӑк, ӑна 2015-мӗш ҫултанпа кӑна паллӑ тӑваҫҫӗ. Сӗтел теннисӗ хӑй вара тахҫанах анлӑ сарӑлнӑ. Ӑна пӗр ӗмӗр каялла выляма пуҫланӑ. 1988-мӗш ҫулта вӑл Олимп спорт тӗсӗсен шутне кӗнӗ. Сӗтел ҫи теннисӗ тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсене пӗрлештерет. Вӑл тимлӗхе ӳстерет, хастарлӑхпа сатурлӑх енӗсене аталантарать. Лайӑх кӑмӑл-туйӑм парнеленипе пӗрлех чӗрепе юн пусӑмӗн тытӑмне усӑ кӳрет. Сӗтел теннисӗ кунне Шупашкарти Олимп резервӗн шкулӗнче вӗренекенсем ятарлӑ турнир ирттерсе уявларӗҫ. Кунта 7-11 ҫулхи ачасем вӑй виҫрӗҫ. Чӑваш Республикинчи сӗтел ҫи теннисӗн федерацийӗ 2003-мӗш ҫултанпа ӗҫлет. Унӑн ертӳҫи Максим Малов пӗлтернӗ тӑрӑх, иртнӗ виҫӗ ҫулта чӑваш спортсменӗсем Раҫҫей ӑмӑртӑвӗсенче кӑна мар, тӗнче турнирӗсенче те палӑрнӑ. Сӑмахран, Бельги, Швеци, Итали ҫӗршывӗсенчен медальпе таврӑннӑ.